Yo nunca creí en el amor. No el de las novelas rosas que mi madre devoraba en las tardes de Logroño, con el vino tinto manchando sus dedos. Pero esa noche, cuando Antonio me besó en la penumbra de nuestra habitación alquilada, supe que había mentido toda mi vida. El contrato no era papel. Era una herida abierta que sangraba deseo. Y lo peor, él lo sabía desde el principio. Y yo. Luis. El idiota que fingía frialdad. Acababa de romper el silencio con un gemido que nadie debería oír. El beso no fue tierno, fue una invasión. Sus dientes rozando mi labio inferior como si quisiera marcarme para siempre. Y en ese instante, el mundo se redujo a su aliento caliente contra mi cuello. ¿Por qué ahora?, le susurré. Pero él solo sonrió. Esa sonrisa torcida que siempre había odiado porque revelaba demasiado, piedad. Lástima por el hombre que se había vendido por un visado y una herencia. Y yo, con el corazón latiendo como un tambor en las fiestas de San Mateo, me di cuenta de que el escándalo no era el beso, sino que lo había deseado desde el día en que firmamos ese maldito papel. Pensé que el matrimonio era solo un trámite burocrático. Un sello en un papel que me salvaría de la deportación y a él de perder la finca familiar en las colinas de Logroño. Firma aquí, Luis, me dijo el notario con voz monótona, como si estuviera vendiendo un saco de patatas en el mercado de la Cava. Yo, con 28 años y un acento argentino que aún chirriaba en las calles empedradas de esta ciudad de vinos y toros, asentí sin mirar a Antonio, sentado a mi lado con su traje impecable, oliendo a cuero y a tierra fértil de las viñas que heredaría si fingíamos ser esposos por un año. Logroño no era mi hogar, era un exilio disfrazado de oportunidad. Llegué huyendo de Buenos Aires, de un padre que me echaba a patadas por esa mierda de inclinaciones, después de pillarme con un compañero de facultad en el baño de un bar de San Telmo. No en mi casa, maricón, me gritó. Y yo me fui con una mochila y deudas que me ahogaban. España prometía un respiro, un trabajo en una bodega, un visado temporal. Pero la crisis económica lo jodió todo. Y cuando mi permiso caducó, Antonio apareció como un salvavidas inesperado. Primo lejano de un amigo. Viudo prematuro a los 32. Con ojos verdes que cortaban como cuchillos y una mandíbula que parecía tallada en granito riojano. Te ayudo si me ayudas, me dijo en una cafetería de la calle Laurel, sorbiendo un café solo. La ley exige matrimonio para la herencia. Nada más. Nada más. Esas palabras se clavaron en mí como espinas de vid silvestre. Acepté porque no tenía opción, la alternativa era volver a Argentina. A un padre que me escupiría en la cara y a una madre que lloraría en silencio mientras rezaba por mi alma pecadora. Así que nos casamos en una ceremonia civil rápida. Sin testigos ni flores. Solo el funcionario bostezando y el anillo de plata fría que Antonio deslizó en mi dedo. ¿Por el contrato?, murmuró. Y su voz era un muro de hielo que me heló hasta los huesos. Vivíamos en una casa vieja en las afueras de Logroño. Un caserío de piedra con vistas a las viñas que se extendían como un mar rojo en otoño. Antonio era el patrón perfecto de la farsa, dormía en la habitación de invitados. Cocinaba paellas los domingos como si fuéramos una pareja normal. Y me presentaba a sus amigos en las tabernas como mi esposo. El argentino que me conquistó con su acento. Ellos reían. Daban palmadas en mi espalda. Y yo sonreía fingiendo que no notaba cómo sus ojos se desviaban, midiendo si era lo suficientemente hombre para un tipo como Antonio. Alto. Fornido. Con manos callosas de vendimiar uvas. Pero en la intimidad, el silencio era un abismo.
Cenábamos frente a frente. El tintineo de los cubiertos como disparos en la quietud. ¿Cómo fue tu día?, preguntaba él. Cortés como un extraño. Bien. Vendimiando. Respondía yo, mintiendo sobre las ampollas en mis palmas que ardían como recordatorio de mi precariedad. Nunca hablábamos de antes, de su esposa muerta en un accidente de coche 2 años atrás. De cómo el duelo lo había endurecido como el vino en barricas de roble, ni de mí. Del chico que dejé atrás en Buenos Aires. De los besos robados en callejones húmedos que aún me perseguían en sueños. Éramos actores en un guión invisible. Y el público, la familia de Antonio. Los abogados. El pueblo chismoso, aplaudía la ilusión. Mi dolor era una herida sorda. Un vacío que se llenaba con el vino de La Rioja en las noches solitarias. Me faltaba todo, un toque genuino. Una mirada que no midiera el precio del favor. Un hogar que no oliera a transacción. La familia de Antonio. Esos tíos con bigotes espesos y primas que susurraban pobre Antonio. Casado por lástima. Me trataban como a un intruso exótico. En las reuniones familiares. Me sentaban al final de la mesa. Ofreciéndome chorizo y preguntando por tango como si yo fuera un payaso de circo. Cuéntanos de Argentina, Luis. Decían. Y yo tragaba saliva. Sabiendo que detrás de sus sonrisas había sospechas, ¿era yo lo suficientemente macho para no contaminar la sangre riojana? Antonio nunca me defendía abiertamente. Pero a veces. En el coche de vuelta. Ponía una mano en mi rodilla, un gesto fugaz. Profesional, y decía, ignóralos. Son del siglo pasado. Esas migajas me mantenían vivo. Alimentando una esperanza traicionera que crecía en secreto. Como una cepa de tempranillo entre las filas ordenadas de la viña. Lo observaba cuando no miraba, la forma en que su camisa se pegaba a su espalda sudada al final del día. El surco entre sus cejas cuando calculaba cuentas en la cocina bajo la luz amarilla de la bombilla. ¿Lo deseaba? Al principio lo negaba. Culpando al aislamiento. Al vino que enturbiaba mis pensamientos. Pero la verdad era más cruda, Antonio era el primer hombre que me hacía sentir visto. No como un error. Sino como una necesidad temporal. La presión se acumulaba como nubes antes de la tormenta de otoño en Logroño. En el trabajo. Los compañeros de la bodega me pinchaban, tu marido te espera con la cena caliente. ¿Luisito? Reía. Pero por dentro se retorcía algo oscuro. Una rabia sorda contra el mundo que me obligaba a fingir. ¿Con Antonio? Era peor, sus ausencias se alargaban. Noches en las que volvía oliendo a tabaco y a perfume barato de alguna viuda del pueblo. ¿Reunión con proveedores?, preguntaba yo. Y él asentía sin mirarme. Quitándose la chaqueta con movimientos precisos. Imaginaba sus manos en otro cuerpo. Y el celos me ahogaba. Un veneno que no tenía derecho a sentir por qué. Después de todo, ¿qué era yo sino un contrato con fecha de caducidad? Una tarde de septiembre. Bajo el sol implacable que doraba las uvas. Todo empezó a cuartearse. Estaba cargando barricas cuando oí su voz desde la oficina, sí. Mamá. Es solo temporal. Luis es. Conveniente. La palabra me golpeó como un latigazo. Conveniente. Me escondí detrás de una pila de cajas. El corazón martilleando. Y lo vi por la ventana, Antonio paseando. Teléfono en mano. Su perfil afilado contra el paisaje ondulante. Lo sé. No es como Elena. Pero funciona. Elena.
Su esposa muerta. El fantasma que habitaba cada habitación de la casa. Me tragué las lágrimas. El sudor mezclándose con la sal en mis labios. Y juré que resistiría. Por el visado. Por la herencia. Por no romper la ilusión que nos mantenía a flote. Pero las grietas se ensanchaban. En las noches. Cuando el viento del Ebro susurraba contra las ventanas. Me despertaba con su nombre en los labios. Un mantre prohibido. Me tocaba en la oscuridad. Imaginando sus manos en lugar de las mías. Y el orgasmo llegaba con culpa. Un éxtasis teñido de vergüenza. ¿Cuánto tiempo más podría soportar esta farsa? Logroño. Con sus fiestas ruidosas y sus vinos embriagadores. Parecía burlarse de mí, una ciudad de pasiones contenidas. Donde el amor se bebía en sorbos medidos. Nunca en tragos profundos. Y yo. Atrapado en su red. Empezaba a ahogarme. Los días se fundían en un ritmo mecánico. Como el pisar de las uvas en la lagar durante la vendimia. Por las mañanas. Antonio y yo salíamos juntos en su viejo Seat. El motor rugiendo por las carreteras serpenteantes hacia las viñas. Él conducía en silencio. Radio sintonizada en una emisora de flamenco que llenaba el aire con lamentos guturales. Y yo miraba por la ventanilla. Contando los olivos retorcidos que flanqueaban el camino. Hoy cosechamos el tempranillo viejo. Decía él. Rompiendo el hielo con comentarios prácticos. Y yo asentía. Fingiendo interés en las variedades de uva como si no supiera que cada palabra era una barrera más entre nosotros. En la bodega. El trabajo era un bálsamo temporal, el jugo pegajoso en las manos. El olor terroso que se colaba en la piel. Los gritos de los jornaleros mezclándose con el crujir de las prensas. Allí. Entre hombres de piel curtida y risas roncas. Me sentía casi normal. Un peón más en la maquinaria de La Rioja. Pero incluso entonces. Las miradas se desviaban hacia mí, el maricón de la ciudad. Murmuraban los más viejos. Creyendo que no oía. Antonio los callaba con una orden seca, a trabajar. Coño. Pero su protección era un fuego frío. Que quemaba sin calentar. La familia era el verdadero yugo. Los domingos. Nos reuníamos en la casa de los padres de Antonio. Un caserón en las afueras con patio empedrado y parrilla humeante. Su madre. Concha. Una mujer menuda con delantal floreado y ojos que escudriñaban como halcones. Me servía raciones escasas de cordero asado. Come. Luis. Que estás flaco como un galgo. Decía. Pero su tono era acusador. Como si mi delgadez fuera prueba de mi insuficiencia. El padre. Un viñador jubilado con manos como raíces. Gruñía desde su sillón, en mis tiempos. Los hombres se casaban por hijos. No por papeles. Antonio intervenía entonces. Apretando mi hombro con fuerza fingida de cariño, papá. Los tiempos cambian. Pero yo veía el tic en su mandíbula. La tensión en sus dedos. Y sabía que estaba pagando un precio por mí. Esas comidas eran un campo minado de silencios cargados. Las primas. Con sus novios de weekend. Cuchicheaban sobre el argentino que no come carne roja. Y yo masticaba lento. Tragando no solo el asado sino la humillación. Una vez. La tía Pepita. Borracha de Rioja. Soltó, Antonio. ¿Seguro que este te hace feliz? Elena era de aquí. De pura cepa.
El aire se espesó como mosto fermentando. Y Antonio palideció. Su tenedor suspendido. Basta. Tie. Murmuró. Pero el daño estaba hecho. Me excusé con un voy al baño y me encerré en el aseo, salpicándome la cara con agua fría. Mirando mi reflejo, ojos castaños hundidos. Barba incipiente que no disimulaba el agotamiento. ¿Cuánto más? El contrato estipulaba 1 año. Pero cada día se sentía como una eternidad. Antonio me encontraba después. En el pasillo oscuro. Lo siento. Decía. Su aliento cálido rozando mi oreja. Son idiotas. Y por un segundo. Su proximidad era un imán, quería girarme. Presionar mis labios contra los suyos. Confesar que su lo siento era lo único que me mantenía cuerdo. Pero me contenía. Retrocediendo con una sonrisa torcida, no pasa nada. Es familia. Él asentía. Aliviado. Y volvíamos al salón como si nada. Pero el roce de su mano en mi espalda dejaba una marca ardiente que duraba horas. La soledad se filtraba en todo. Por las noches. Cuando él salía a reuniones, que yo sabía que eran citas discretas en moteles de las afueras. Yo deambulaba por la casa como un fantasma. Ojeaba fotos de Elena en cajones escondidos, ella riendo en una viña. Rubia y etérea. Con un vestido blanco que ondeaba como alas. ¿Cómo competir con un recuerdo? Me odiaba por intentarlo. Por los celos irracionales que me carcomían. Una vez. Lo seguí en mi bicicleta vieja hasta un bar en el centro. El corazón en la garganta. Lo vi salir con una mujer. Besándola en la mejilla. Y el mundo se inclinó. Pedaleé de vuelta bajo la lluvia fina de otoño. Empapado hasta los huesos. Jurando que no importaba. Pero importaba. Cada caricia ajena era un puñal en mi pecho. Recordándome mi lugar, el suplente. El contrato caduco. El abuso era sutil. Como el goteo de una barrica mal sellada. En el pueblo. Los rumores corrían como vino derramado, Antonio casado con un sudamericano por los papeles. ¡Qué vergüenza! Un día. En el supermercado de calle San Agustín. Una vecina me clavó la mirada, ¿verdad que eres el marido de Postín? Reí. Pero por dentro se rompía algo. Llamé a mi madre esa noche. Desde el sótano. Voz baja para que Antonio no oyera. Hijo. ¿Estás bien? Suena a que sufres. Estoy bien. Ma. Mentí. Y colgué antes de que las lágrimas traicionaran. Ella no sabía de mi orientación. Solo que había huido de un malentendido. Contárselos sería otra herida. Antonio notaba las grietas. Pero las ignoraba. Estás tenso. Decía. Ofreciéndome un vaso de vino en la terraza. El Ebro brillando a lo lejos bajo la luna. Bebíamos en silencio. El alcohol aflojando lenguas pero no verdades. Una vez. ¿Ebrio? Le pregunté, ¿alguna vez piensas en Elena? Se quedó quieto. El vaso temblando en su mano. Todos los días. ¿Y yo? ¿Idiota? Presioné, ¿me ves a mí? ¿O solo al contrato? Sus ojos se endurecieron, no compliquemos las cosas. Luis. Se levantó y se fue a la cama. Dejándome con el eco de mi estupidez. La densa acumulación me asfixiaba.
Soñaba con huir, tomar un tren a Madrid. Desaparecer en la multitud anónima. Pero la viña me ataba. El visado colgaba de un hilo. ¿Y Antonio? Antonio era la cadena invisible. Sufría en silencio, sacrificando pedazos de mí en el altar de la supervivencia. Imaginaba su rechazo si supiera, maricón. ¿Qué coño haces en mi vida? Así que callaba. Sonriendo en público. Llorando en privado. Mientras Logroño dormía ajena a mi tormenta interna. Una mañana de octubre. El viento traía olor a hojas podridas. Y todo cambió un ápice. En la bodega. Mientras etiquetaba botellas. Antonio se acercó por detrás. Su pecho rozando mi espalda. Buen trabajo, murmuró. Y su aliento en mi nuca fue eléctrico. Me giré. Nuestros rostros a centímetros. Y por un segundo. ¿Vi deseo en sus ojos, o lo imaginé? Pero él se apartó. Riendo nervioso, cuidado con las etiquetas. ¿Se arrugan? El momento se evaporó. Pero dejó un residuo, esperanza tóxica que me envenenaba más. El invierno llegó a Logroño como un velo gris, envolviendo las viñas desnudas en niebla que se pegaba a la piel como remordimientos. Las mañanas eran más frías. El aliento visible en el aire mientras Antonio y yo cargábamos leña para la chimenea. Un ritual que fingíamos compartido. Sus guantes rozaban los míos al pasar los troncos. Y cada contacto era una descarga. Un recordatorio de lo que no podía tener. Hace frío. Decía él. Rompiendo el silencio con banalidades. Y yo asentía. Mordiéndome la lengua para no decir, tú eres el que me hiela el alma. La rutina se había vuelto una jaula dorada. Por las tardes. Él atendía cuentas en la oficina de la bodega. Números que bailaban en su cabeza como fantasmas de deudas pendientes. Yo limpiaba barricas. El olor a roble y tanino impregnando mi ropa. Un aroma que me recordaba a él, áspero. Profundo. Imposible de lavar. Los compañeros notaban mi distracción, Luis. Estás en la luna. Bromeaban. Y yo forzaba una risa. Pero por dentro bullía una furia contenida. ¿Por qué no podía ser honesto? ¿Por qué este matrimonio falso me había atado más que cualquier cadena? La presión familiar escalaba. Navidad se acercaba. Y Concha insistió en una cena grande. Para celebrar la unión. Llegamos con una botella de reserva. Antonio al volante tenso. Yo fingiendo entusiasmo. La mesa estaba puesta con manteles bordados. El centro una corona de acebo que pinchaba como espinas. «Mirad qué parejita», exclamó el tío Ramón, levantando su copa. Pero sus ojos decían otra cosa, escrutinio. Juicio. Brindamos por el futuro. Pero el vino sabía amargo en mi boca. Como si supiera de antemano el desastre. Durante la cena. Las conversaciones giraban en torno a Elena, qué buena era. Cocinaba como los ángeles. Antonio se removía en su asiento. Su rodilla rozando la mía bajo la mesa, accidente o consuelo. Nunca lo supe. Intenté participar. Contando anécdotas de Argentina para desviar. Pero mi acento traicionaba nervios. Y la prima Lola soltó, Luis. ¿No echas de menos a una mujer de verdad? El silencio cayó como nieve pesada. Antonio tosió, Lola. ¿Eso es de mal gusto? Pero el daño estaba hecho, me levanté. Excusándome con migraña.
Y salí al patio. El frío mordiendo mis mejillas. Antonio me siguió minutos después. Su abrigo sobre los hombros. No les hagas caso, murmuró, encendiendo un cigarro con manos temblorosas. El humo se enredaba en el aire entre nosotros. Es fácil para ti decirlo, respondí. La voz quebrada. ¿Sabes lo que es fingir cada día? Ser el chiste de la familia. Él inhaló profundo, exhalando hacia las estrellas. Yo también finjo. Luis. Por la finca. Por ellos. Elena. Ella era todo. Y ahora esto. Su voz se rompió. Y por primera vez vi al hombre detrás del muro, vulnerable. ¿Roto? Quise abrazarlo. Borrar su dolor con mis labios. Pero me contuve. Entonces, ¿por qué yo? ¿Por qué no otra farsa? Me miró. Ojos verdes perforando la noche, porque tú. Encajas. No preguntes más. Volvimos adentro. Pero el roce de su mano en mi cintura al entrar fue deliberado. Un secreto compartido que me dejó temblando. Esa noche. En la cama separada por una pared delgada. Oí sus sollozos ahogados. Imaginé a Elena. Su fantasma entre las sábanas. Y lloré en silencio. Mi deseo por él mezclándose con piedad. ¿Amor? No. Era masoquismo. Un anhelo que me devoraba vivo. Los días post-Navidad fueron un limbo. El pueblo se vaciaba en resaca. Las calles de calle del mercado cubiertas de confeti pisoteado. En la bodega. El trabajo se ralentizaba, dándonos tiempo para conversaciones forzadas. Antonio empezó a abrirse en migajas, historias de su infancia en las viñas. Como Elena lo salvó de una juventud salvaje. Era mi ancla. Decía. Y yo escuchaba. Celoso de una muerta. Odiándome por ello. Una tarde. Embotellando bajo la luz fluorescente. Me confesó, a veces me despierto pensando que estás a mi lado. Mi corazón se detuvo. ¿Por mí o por el contrato? Dudó. Luego, por los dos. El aire cargó de electricidad. Y por un instante. Creí que se inclinaría. Pero el teléfono sonó, un proveedor, y el momento se fracturó. La humillación se repetía en formas pequeñas. En el gimnasio local. Donde Antonio me arrastraba para mantener la forma. Los tipos me miraban de reojo. Susurrando sobre el yerno importado. Una vez. Un bruto me acorraló en los vestuarios, tu marido te folla bien. ¿O solo por papeles? Antonio intervino. Empujándolo contra los bancos, tócale y te mato. Salimos en silencio. Pero en el coche. Exploté, no necesito tu lástima. Él pisó el freno, no es lástima. Joder. ¿Es respeto? Sus ojos ardían. Y por primera vez. Vi rabia por mí. No por la farsa. Aquella noche. Compartimos una botella de vino en la cocina. Riendo por primera vez de verdad. Sus pies rozando los míos bajo la mesa. Fue un respiro. Pero efímero, al día siguiente. Volvió a las distancias. El sacrificio me erosionaba. Renunciaba a citas secretas en apps. Temiendo escándalos, ignoraba mensajes de amigos en Buenos Aires que preguntaban por mi felicidad conyugal.
Todo por él. Por esta ilusión que me destrozaba. En las noches de insomnio. Caminaba por la casa. Tocando sus cosas, una camisa olvidada. Oliendo a su colonia. Me masturbaba con su imagen. Culpándome después. El placer teñido de autodesprecio. ¿Cuánto más podía soportar esta negación? Logroño. Con su fachada de normalidad, procesiones de Semana Santa. Tapas en laurel, ocultaba mis tormentos como las bodegas esconden vinos añejos. Una noche de enero. La nieve cubrió las viñas como un sudario. Y la grieta se amplió. Antonio llegó tarde. Oliendo a perfume. Otra reunión. Dije. Voz plana. Él suspiró, no es lo que piensas. ¿Y qué pienso? ¿Antonio? ¿Que soy tu tapadera? Se acercó. Demasiado cerca, eres más que eso. Sus labios rozaron mi frente. Un beso casto que me incendió. Me aparté. Temblando, no juegues conmigo. Él se fue a su habitación. Puerta azotada. Y yo me derrumbé en el sofá. El silencio rugiendo como una tormenta. La densa opresión me llevaba al borde. Soñaba con confesar. Con su rechazo o su aceptación. Cualquier cosa menos esta limbo. Pero el miedo me paralizaba, perderlo todo. La viña. El visado. Mi frágil cordura. Así que continuaba. Imitando la fortaleza riojana. Mientras por dentro se desmoronaba. Febrero trajo vientos helados del Ebro. Que aullaban contra las ventanas como almas en pena. La bodega entró en letargo invernal. Y el tiempo se estiró como chicle. Dándonos demasiado espacio para respirar o asfixiarnos. Antonio empezó a trabajar desde casa. Su escritorio en el salón improvisado con papeles amarillentos y calculadoras que pitaban como alarmas. Yo merodeaba. Fingiendo tareas domésticas. Pero en realidad robando miradas, la curva de su cuello cuando se concentraba. El surco de preocupación entre sus cejas. Cada vistazo era un riesgo. Un paso más cerca del abismo. El turning point llegó un sábado de lluvia torrencial. El cielo de Logroño descargando como si quisiera lavar pecados. Estaba en el ático. Revisando cajas de la herencia, papeles de la finca. Fotos desvaídas. Cuando encontré una carta arrugada. Dirigida a Antonio de un amante secreto. Te echo de menos. En esta ciudad que no es la nuestra. Elena no lo sabría. Pero nosotros sí. Las palabras me atravesaron como vidrio. ¿Otro? ¿Mientras fingíamos? Bajé las escaleras como un poseso. La carta arrugada en el puño. Y lo confronté en la cocina. Donde él pelaba patatas para la cena. ¿Cuántos has tenido? Grité. Arrojando el papel sobre la mesa. El agua de la lluvia goteaba del techo. Un contrapunto rítmico a mi pulso desbocado. Antonio palideció. El cuchillo cayendo con un clank. Luis. No me mientas. ¿Soy solo el idiota que tapa tus affairs? Lágrimas calientes surcaban mi rostro. Mezclándose con la rabia que había fermentado meses. Él se levantó despacio. Ojos fijos en los míos, no es lo que crees. Era antes de ti. ¿Antes del contrato? Pero su voz temblaba. Traicioné. El mundo se derrumbó en ese instante. Me hundí en una silla.
El dolor brotando como sangre de una herida fresca, un torrente de traición. No solo por la carta, sino por todos los silencios. Las distancias. Las noches en que me dejó solo con mis demonios. Pensé que éramos algo. Sollocé. Voz rota. Algo real. Antonio se arrodilló frente a mí. Sus manos en mis rodillas, el primer toque intencional en meses. Lo somos. Joder. Luis. ¿No lo ves? Pero yo no veía nada, el shock me dejó sordo. ¿Ciego? Solo el zumbido en mis oídos y el peso en el pecho. Como si me hubieran arrancado el aire. Permanecí así horas. Inmóvil mientras él recogía los pedazos, la cena quemada en la sartén. La carta rasgada y arrojada al fuego de la chimenea. No hablamos, el silencio era un muro más alto que nunca. Esa noche. Dormí en el sofá. El cuerpo entumecido. La mente un torbellino de fragmentos, su beso en Navidad. Sus lo siento. La forma en que me miraba cuando creía que no notaba. ¿Amor? No. Era un laberinto de mentiras donde yo era el minotauro. Devorándome a mí mismo. Al día siguiente. El sol pálido filtraba a través de nubes. Pero yo estaba en tinieblas. Me arrastré a la bodega. Manos temblorosas midiendo mosto. Pero cada gota roja me recordaba sangre derramada. Antonio me dejó espacio. Sus mensajes breves, ¿hablamos luego? Ignoré. Sumido en un estupor que amortiguaba el dolor pero no lo borraba. El pueblo notaba, en la panadería. La dependienta me miró con lástima. Rumores ya filtrados como vino en grietas. Problemas en el paraíso. Susurraban. El shock se convirtió en parálisis. Días enteros en cama. Mirando el techo agrietado. Reproduciendo la escena, su arrodillarse. Mi llanto. ¿Por qué no lo había visto? El contrato era mi escudo. Pero también mi tumba. Llamé a un amigo en Madrid. Voz ahogada, todo se fue a la mierda. Él aconsejó, vete. Luis. No vales esto. Pero irme significaba perderlo todo, la estabilidad. Y peor. Ae. El limbo me consumía. Apetito perdido. Sueños plagados de Elena y amantes invisibles. Antonio intentaba reparar, cenas preparadas. Notas bajo mi puerta, perdóname. Una noche. Entró en mi habitación. Sentándose al borde de la cama. La carta es antigua. Elena lo sabía todo. Y aún así me amó. Su confesión fue un puñetazo, ¿me amas tú? Silencio. Se levantó. Puerta cerrándose suave. Dejándome en la oscuridad. El corazón un pozo seco. La depresión se instaló como niebla persistente. Paseaba por las viñas heladas. Botas hundiéndose en barro. Gritando al viento lo que no podía decirle, te quiero. Cabrón. El dolor era físico, nudo en la garganta. Peso en el pecho. Logroño. Con su catedral gótica y sus puentes sobre el Ebro. Parecía una cárcel pintoresca. Testigo mudo de mi caída. Una semana después. El punto de quiebre, recibí el visado renovado. Sellado con nuestra unión. Ironía cruel. Lo mostré a Antonio. Manos temblorosas, libre. ¿Puedo irme? Él tomó el papel. Ojos húmedos, quédate.
Por favor. Pero el daño era profundo, el beso de esa noche en la cocina, frío. Desesperado, solo confirmó, el secreto había salido. Y con él. Mi alma hecha jirones. Marzo despertó las viñas con brotes verdes. Un renacer que contrastaba con mi interior marchito. El beso en la cocina había sido un catalizador, no pasión. Sino pánico. Labios chocando en la penumbra como dos náufragos aferrándose a un resto. Después. Nos separamos jadeantes. Miradas evasivas. No puedo seguir fingiendo. Dije. Voz ronca. Antonio asintió. Retrocediendo, yo tampoco. Pero no era liberación, era el clímax de nuestra farsa. Un estallido silencioso que nos dejó expuestos. Crudos. Los días siguientes fueron un torbellino contenido. Trabajábamos codo a codo en la bodega. Pero el aire crepitaba de palabras no dichas. Él iniciaba conversaciones triviales, el tiempo. Las uvas. Pero yo cortaba, hablemos claro. Finalmente. Una tarde bajo el sol tibio. En el cobertizo de herramientas. Exploté. Te amo. Antonio. Desde el primer día. Desde que firmamos esa mierda de contrato. No por lástima. No por papeles. Por ti, tu risa ronca. Tus manos en la tierra. La forma en que me miras cuando crees que no veo. Las palabras brotaron como vino de una barrica rota. Imparables. Mi pecho convulsionando con sollozos. Él se quedó petrificado. Martillo suspendido sobre un clavo. Luis. Intentó hablar. Pero yo continué. La confesión un río desbordado, he sacrificado todo, mi orgullo. Mis deseos. Noches enteras deseándote mientras tú pensabas en ella o en otras. Soy gay. Joder. ¿Y tú? Tú me has hecho creer que podía ser algo más que un convenio. El eco de mi voz rebotó en las paredes de madera. Y por primera vez. Dije lo indecible, mi verdad. Desnuda. Sin filtros. Antonio dejó caer el martillo. Avanzando lento. Su rostro una máscara de conmoción y algo más, dolor. Anhelo. Yo también. Murmuró. Voz quebrada. Te amo. Desde que llegaste. Con ese acento que me desarma. Esa forma de mirarme como si viera el hombre. No el patrón. Elena fue mi pasado. Pero tú. Tú eres el ahora que me aterra. Sus manos temblaron al tocar mi rostro. Pulgares borrando lágrimas. El beso que siguió no fue invasión, fue rendición. Labios suaves explorando con urgencia contenida. Lenguas enredándose como vides. Caímos contra las estanterías. Herramientas cayendo en cascada. Pero nada importaba, su cuerpo contra el mío. Duro y cálido. Era el clímax que había reprimido meses. No fue ruidoso, fue profundo. Un desahogo en susurros y gemidos ahogados. Sus manos en mi cintura. Desabotonando con dedos torpes, mi boca en su cuello. Saboreando sal y deseo. Perdóname. Jadeó él contra mi piel. Mientras yo lo guiaba. Rompiendo barreras. En ese cobertizo polvoriento. Bajo el olor a madera y tierra. Nos entregamos, penetración lenta. Ojos fijos. Cada embestida un te quiero silencioso. El orgasmo llegó como una ola.
dejando exhaustos. Entrelazados en el suelo. Risas nerviosas mezclándose con lágrimas. Pero el clímax no resolvió, intensificó. Salimos cambiado. Pero el mundo exterior rugía. Esa noche. En la cama compartida por primera vez. Hablamos hasta el alba, sus dudas sobre su bisexualidad. Ocultada por el peso de la tradición riojana, mi miedo al rechazo familiar. Lo diremos juntos. Prometió. Y yo creí. Enredado en sus brazos. Su corazón latiendo contra el mío. El pueblo olió el cambio, miradas curiosas en las calles. Chismes en las tabernas. La familia convocó una reunión urgente. En el caserón. Concha nos enfrentó, ¿qué pasa con vosotros? No sois los mismos. Antonio tomó mi mano. Visible, somos reales. Mamá. Luis y yo. Nos amamos. El silencio fue ensordecedor, Ramón palideció. Pepita ahogó un grito. Maricones en la familia. Escupió el padre. Pero Antonio no cedió, sí. Y es mi vida. Salimos bajo la lluvia. Yo temblando. Él firme. Ese rechazo fue el precio, herencia en jaque. Pero libertad ganada. En la cama. Esa noche. El sexo fue tierno. Exploratorio, sus dedos trazando mis cicatrices emocionales. Mi boca adorando su vulnerabilidad. Eres mío. Susurró. Y creí. Pero el clímax emocional llegó días después. En una discusión, no puedo perder la finca por ti. Gritó él. Y yo respondí, entonces elige. Silencio. Te elijo a ti. Lágrimas. Abrazos. La catarsis de lo dicho. Logroño nos juzgaba. Pero en privado. Éramos invencibles, paseos por el Ebro al atardecer. Besos robados en viñas. El clímax no fue un pico, fue una meseta de honestidad. Donde rechazamos la farsa para siempre. Abril floreció en Logroño con cerezos en rosa. Un contraste brutal con las espinas que aún pinchaban nuestra nueva realidad. El rechazo familiar fue un terremoto, la herencia de Antonio se evaporó en papeles legales. La finca dividida entre primos codiciosos. Véndela. Me dijo él una mañana. Mirando las viñas desde la terraza. Café humeante en mano. Empezamos de cero. Su voz era acero templado. Pero vi el temblor en su mandíbula. El costo de elegirme sobre sangre y tierra. Yo asentí. Besando su sien, juntos. La sanación fue lenta. Como el mosto convirtiéndose en vino. Vendimos la casa. Mudándonos a un piso modesto en el centro. Calle Marqués de San Nicolás. Con vistas a la catedral que tañía campanas como recordatorios de perdón. El dinero de la venta nos dio un colchón, él abrió una pequeña tienda de vinos importados. Yo seguí en la bodega pero con menos cadenas. Las noches eran nuestras, cenas improvisadas. Vino de garrafón. Cuerpos entrelazados en sábanas que olían a nosotros. No a fantasmas. Pero el precio se cobraba. Concha nos visitó una vez. Ojos rojos, hijo. ¿Esto es lo que quieres? Antonio la abrazó, sí. Mamá. Lo amo. Ella tocó mi mano. Fugaz, cuídalo. No era aceptación plena. Pero un inicio, Ramón se mantuvo distante. Cartas frías de piénsatelo.
El pueblo murmuraba, los maricones de la viña. Pero algunos amigos leales brindaban con nosotros en Laurel. Tapas y risas desafiando juicios. Mi propia curación era interna, llamé a mi padre en Argentina. Voz firme, soy gay. Pa. Y feliz. Silencio. Luego un cuídate. No perdón pero cierre. Con Antonio. Explorábamos, viajes a Bilbao. Besos en playas vascas, terapia en grupo LGBT de Vitoria. Donde compartíamos heridas. Él confesó, temía ser como mi padre. ¿Rígido? Yo, temía no ser suficiente. Esas verdades nos tejían más fuerte. No ganamos batallas épicas, solo vivíamos auténticos. Una tarde de mayo. En una viña ajena. Él me arrodilló, cásate conmigo de verdad. Lágrimas. Sí. Un anillo de oro simple. La boda fue pequeña, amigos. Mi madre volando desde Buenos Aires. Concha en primera fila sorbiendo mocos. El epílogo se escribe en lo cotidiano, mañanas con café y besos. Discusiones por tonterías resueltas en la cama. El Ebro testigo de nuestras manos unidas. Antonio paga su deuda con hilos de plata en el pelo. Yo con arrugas de risas. ¿Valió la pena? Una imagen perdura, nosotros en la orilla del río. Sol poniente tiñendo el agua de oro. Su cabeza en mi hombro. ¿Arrepentido? Pregunto. Sonríe, nunca. Y yo sé, el amor no es contrato. Es elección diaria. Pero en las noches quietas. Me pregunto, ¿y si el silencio hubiera ganado? La respuesta fluye como Rioja, entonces no seríamos nosotros. Logroño nos vio nacer de nuevo. Y en su abrazo áspero. Encontramos hogar.